Ni sa bula vinaka tale mai na veiwekani, na luve ni Kalou, ka da sema rawa tale mai ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka edaidai. Au vakavinavinakataka vakalevu na kena vakayacori rawa na noda masumasu ena mataka nikua, ka sa i koya na usutu ni noda gadreva me tarai cake na noda bula ni veiwekani vata kei na Turaga. Ni sa kidavaki saka tiko ena loloma ni Kalou ena mataka nikua, ena dua tale na mataka ni siga vou, ena nona vakavoutaka na Turaga na nona loloma vei keda ena mataka edaidai. Kidavaka na Kalou levu, na itaukei ni bula, na itaukei ni lotu ena mataka nikua kei Jisu Karisito, ka vaka kina o ira lewe i lomalagi era wanonova tiko mai na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Kidavaka vaka kina na Kalou levu na Yalo Tabu, koya na tuberi keda vei Jisu ena mataka saka edaidai. Kidavaki kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa kei kemuni na lalai, ni sema tiko mai ena mataka nikua, ni vosoti au ni sega ni vakamatanibetaka tiko na veikidavaki ena mataka nikua, ka sa da votai raraba ena nona veivakalougatataki na Kalou ena vuku ni nona kidavaki keda tiko o lomalagi ena mataka saka edaidai. Vei kemuni na wekai keimami na luve i Viti, luve ni Kalou, ni sema tiko mai mai vavalagi, ena veivanua tani eso ena veiyasai vuravura, ni sa kidavaki ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua, kei kemuni na sema tale tiko ga mai ena ivolamata, ka mo ni kalougata vaka kina o kemuni ni na qai sarava tiko na veiwasei ena vatavata ni veiqaravi oqo ena dua na gauna mai muri. Ni tiko kina na luve ni Kalou ena mataka nikua, kidavaki keda ena loloma i Jisu Karisito ena mataka edaidai, sa vakasaka ena kena. Bera saka ga ni da na veiwasei ena mataka nikua ena noda lesoni vakarautaki, vakabauta ni ka uasivi me da kerea na nona veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou. Me da masu saka mada. Vinaka vakalevu Turaga na talei ni nomuni loloma ena dua tale na mataka ni siga vou. O keimami sa rui matalau, keimami okata me keimami kalougata ena mataka nikua, ni keimami yadra bula tale ena bula vinaka kei na marau, ka taukena na isolisoli levu ni solia vei keimami na bula levu oqo ena mataka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa tiko oti ka tavaki keimami tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula luvemuni, keimami mai veisemati ena vatavata ni veiqaravi oqo ena dua bula inaki, ena neimami mai veiwasei na nomuni vosa ka matata kina vei keimami na loloma levu i Jisu Karisito kei na nomuni mai lauvako ena kauveilatai, ka yalataki kina vei keimami na inuinui ni bula tawamudu vata kei kemuni. Sa dua na ka tale oya Turaga. Ena mataka nikua keimami sa mai dolava tale e dua tale na lesoni vou ena dua tale na vula tolu vou. Keimami sa cabora vei kemuni na lesoni oqo kei na kena veiwasei ena vakayacori ena veimataka. Kalou e loloma, ni tubera neimami bula ki na dua na ilakolako vou vata kei kemuni. Ka vakauasivi na Kalou ni keimami na cavuikalawa ena nomuni veikacivi me ra vakarautaki tale ga na wekai keimami ki na nomuni na lesu vakarua mai. Vinaka vakalevu nomuni tiko eke ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou levu na Yalo Tabu, koya na tuberi keimami vei Jisu ena mataka nikua ena vuku ni dina ni nomuni vosa, baleta na nomuni vosa e ka vakatabui na Kalou. Ena matata ga vei keimami kevaka ni veiliutaki kina na neimami Turaga. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca neimami masu. Me na kunea na nomuni vosa na noni vakavakacegu lomai keimami, ka keimami na vakayacora kina e dua na digidigi me keimami digitaki kemuni ka muri kemuni tiko ga ena veiyasana kece ga. Keimami masu saka ena mataka nikua, sega ena vuku ni dua tale na yaca, ena vuku ni yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca i Jisu Karisito, na neimami iVakabula dauloloma. Emeni. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekada, luve ni Kalou ena mataka nikua. Eda sa mai tekivuna tale ena mataka nikua e dua tale na lesoni vou ena dua tale na vula tolu vou. Ka tiko vaqo na kena ulutaga levu ka da na veiwasei tiko kina ena vula tolu oqo. The present truth in Deuteronomy. Se Kena ivakadewa vakaitaukei, na dina levu ni gauna oqo ena ivola ni Vakarua. Na veidina levu ni gauna oqo ena ivola ni Vakarua. Vakaraica tiko na ikau ni tukutuku e tiko oqo ena ivola ni Vakarua, ka ikalima tiko ni vola o Mosese. Ni bera tiko ni mai solia o koya na veiliutaki vua na cauravou o Josua. Kena itukutuku ni kena mai volai tiko na ivola ni Vakarua, era sa mai dola ivola Vakarua, era sa mai tiko voli na Isireli ena vanua vakaMoapi. Ka na ivola tale ga oqo a mai vola itukutukutaki kina na iotioti ni gauna ni bula nei Mosese, ena nona gadreva me vakadeitaka tale na loloma ni Kalou kei na veiyalayalati ni vola ni lawa oqo. Ka vakatokai tiko na Tora vei ira na kawa ni tamata oqo na Isireli ni bera ni ra butuka yani na vanua e yalataki, na Kenani vou. Na vosa vakayagataki tiko ke na iVakarua e kau mai ena vosa vakaLatini ka vakatokai tiko na Deuteronomium, Deuteronomium, ka kena ivakadewa ka e tiko vaqo na ikarua ni lawa, se na kena mai tokaruataki tale, se me vakadeitaki na lawa. Kila ni dua na ka na vosa vakaitaukei na vakarua, se me tukuni vakarua, se tukuni tale, e vakaraitaka tiko na kena bibi ni tukutuku oya. Na ivola ni lawa oqo, se na ivola ni vunau oqo, na iVakarua. Na nodra vakadidike na dau ni Vola Tabu qai kainaki, ena nodra gauna sa mai veiveisau kina na tui Isireli, ra qai kunea na ivola oqo ena valenisoro mai Jerusalemi na gauna oya, ena gauna a tui tiko kina na cauravou. Na gauna a tui tiko kina na cauravou oqo o Josaia. Ka tiko na kena italanoa ena iKarua ni Tui na wase 22. Ka tiko vaqo na, meu wilika vei keda na imatai ni tikina. Sa 8 na yabaki i Josaia ni sa buli me tui, a sa lewa tiko ko koya mai Jerusalemi ka yabaki 31. Na yaca i tinana o Jijita, ka luve i Ataia na kai Posikaci. Ka ni vaqo na gauna mai tui kina na cauravou oqo o Josaia, nodra vakadidike na dau ni Vola Tabu qai mai laurai kina ni o koya na iotioti ni tui ena kawa nei Tevita. Na otioti tale ni tui ni bera ni mai vakavatukana na parofisai nei Jeremaia ena nodra na kau vakabobula na Isireli ki Papiloni. Na itukutuku oqo, dua na ka au marautaka ena vakanananu ni ivola ni lawa oqo, se na kena mai tokaruataki na itukutuku ni Kalou vei ira na kawa tamata oqo na Isireli. Ka na vaqo ni caka tiko na sasamaki ena valenisoro mai Jerusalemi na gauna oya. Rauta tiko na 440 ki na 600, 640 ki na 609 ni se bera ni sucu na Karisito. Ena gauna na veiliutaki na cauravou oqo, 31 na yabaki oya. Caka tiko na kena vakavinakataki tiko na valenisoro mai Jerusalemi. Sa qai veiqaravi tale tiko ga kina na bete levu o Ilikaia. Sa qai raica o koya na, tukuni, sa qai raica o koya na ivola ni vunau oqo ena loma ni valenisoro mai Jerusalemi. Dua na ka na marautaka mai o koya. Sa qai kauta mai o koya vei Safani na vunivola na ivola ni vunau oqo, sa qai kau vua na tui. Na gauna sa kau yani kina vua na tui, Dua na ka na nona marau, tekivu wilika o koya, wilika vei koya na vunivola. Sa qai veivutunitaka o koya na nona raica lesu o koya na bula era a bula tu mai kina na Isireli. Nodra marautaka tu ga na, e dua na gauna era veiyalayalati, dua tale na gauna ra lesu tale nodra qarava na veikalou tani eso. Ka vaqo na kena italanoa. Sa qai dresulaka na nona isulu na cauravou oqo, tiko ena tikina e 14, ena iKarua ni Tui na wase 22. A sa lako ko iratou ko Ilikai ena bete. Iratou vata kaya, bete kei Eiakimi, kei Akipori, kei Sefaini, kei Asaia, ki vei Ulita na parofita yalewa, na wati i Salumi, na luve i Tikiva, na luve i Ariasi. O koya sa dau maroroya na isulu. Ia sa tiko ko koya mai Jerusalemi ena ikarua ni yasana, a ratou sa veivosaki kaya. Ni gauna sa dresulaki kina nona isulu na tui, sa qai vakarota o koya me kau na ivola ni vunau oqo vua na parofita yalewa. A qai lesu mai na itukutuku me mai vakadewataki tale vua na tui, ka tiko ena tikina e 19. Kaya tu vaqo na rogo, ni sa malumalumu na yalomu, ko sa vakamalumalumutaki iko ena mata i Jiova, ni ko a rogoca na ka kau a kaya ena vuku ni tikina oqo, ena vukudra tale ga era tiko kina, ka me ra vakarusai, ka vatonaki me ra ca, ni ko sa dresulaka tale ga na nomu isulu, ka tagi e mataqu, au sa rogoci iko tale ga ko i au, a sa kaya ko Jiova. Na itukutuku da vakaraica, e via totoka toka vata kei na vakanananu e tiko ena lesoni eda raica tiko ena ivola nei Jona. Ni a yaco na vosa ni Kalou vua na koro levu oqo o Ninive me na vakarusai. Qai yaco tale na nona veisiko na Kalou ena ikarua ni gauna vua na tamata ni Kalou o Jona me lesu i Ninive me lai vakadewataka na itukutuku oqo. Itukutuku na nona veivatonaki na Kalou kei na nona cudru waqawaqa. Kena italanoa ni ra sa qai veivutuni na kai Ninive. Ena loma ni 40 na siga solia vei ira na Kalou me ra veivutunitaki kina na bula ivalavala ca. Via vaka toka ga na itukutuku oqo. Au qai marautaka na ka e tukuna na itukutuku, na gauna sa ra dresulaka kina nona isulu na tui, nona gadreva me vakasavasavataka na matanitu. Ena wase 23 sa qai lai talanoataki tiko kina ni ra sa qai vakayacora e dua tale na veiyalayalati o ira na Isireli. Ka vaqo na tikina e 4, ena kena icegu i ra, ni vakarau mai cava na tikina e 3. A ra sa vakadinadinataka na veiyalayalati ko ira kece ga na tamata. Ni sa vakayacora na veiyalayalati oqo na tui ena mata i Jiova. A ra vakayacora o ira na nodra veiyalayalati. Ia, nodra bula na Isireli e vaka tiko oya. Qo ra sa vakayacora na nodra veiyalayalati ni ra na lomani Jiova duadua ga. Me vaka na itukutuku e tiko ena ivola ni Vakarua. Ia, vaka tiko ya na vakanananu e yavutaki tiko kina na noda lesoni ena vula tolu oqo. Rawa vua na Kalou ena nona loloma ni da tamata ca, me rawa vua ni na ciqomi keda ka vosoti keda, kevaka ni da gole mai vua ena yalo bibivoro, ena yalo e raramusumusu, ena yalo noda gadreva me vakavoui na noda bula kei na noda veiwekani vata kei na Turaga, ka me yaco na o Jisu Karisito me noqu Turaga duadua ga ka noqu iVakabula. Ia, nodra bula na Isireli, vaka au sa kaya tiko, e vaka tiko oya, tiko na gauna. Cabe cake sara e dua na ulunivanua cecere, nodra veiwekani, nodra yalodina vua na Kalou, lai yaco na gauna, siro sobu tale. A cava na gauna, a cava na vuna e kau tale mai kina na italanoa se na ivola ni vunau oqo, tokaruataki tale ni vunau oqo, nodra mai tiko voli ena vanua vakaMoapi, ni bera ni ra curu ena Kenani, e vakarautaka na Kalou na vanua e dave kina na sucu kei na oni, na vanua ni vosa ni yalayala mai vei Eparama, ka yacovi ira na nodra kawa era sa vakarau Era sa raica tiko yani qo na vanua o Kenani, ena vanua vakaMoapi, raica tiko yani vakayawa. Ka kau tiko mai kina na noda wili gusu ena mataka nikua. Vinaka, bera ni da toso, dua e gadreva me wasea na nona vakanananu ena vuku ni kau na noda lesoni kei na ulutaga, o ka kaya tiko vaqo na kena ivakadewa, na ikau se na itukutuku taumada ena vuku ni, ena ivola ni Vakarua. Na itukutuku taumada ena ivola ni Vakarua se na ikau ni vola ni Vakarua. Bera ni da na lako curuma me da na vulica na 13 na macawa tiko qo e matada na ivola ni Vakarua. Ena mataka nikua eda na raica kina na uto ni vanua ni tukutuku ka gadreva na Kalou me noda, me da vakaivotavota kina ena noda na lako curuma na noda vulica tiko na vosa ni Kalou ka vakatabakidua ena ivola ni Vakarua, na iotioti ni vola mai vola tiko qo e Mosese. Dua e gadreva me wasea na nona vakanananu. Vinaka vakalevu. Ni vosoti au na luve ni Kalou ena mataka nikua. Au kila ni na vakananumi keda tale na noda dau vuli tiko ena veigauna sa oti. Qo e sega ni gauna noda vunau, e? Qo na vatavata ni veiqaravi noda veiwasei ena vosa ni Kalou. Ka kakua ni, mo kakua ni kauta lesu na kalougata eda raica vata ena vuku ni lesoni eda vulica vata tiko mai, e? Noda ulutaga ena macawa oqo au sa vakaraitaka tiko ya. Kena wiligusu e kau tiko mai ena imatai ni Joni na wase 4 tikina e 8. Matai ni Joni ena wase 4 ena tikina e 8. Dua sa liga totolo kina. Kerei Jonatani Vulavula. Wilika mada vei keda. Tagane, kerea mo ni wilika mada vei keda na noda wiligusu ena mataka nikua. Matai ni Joni na wase 4 ena tikina e 8. O koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. Emeni. Na wale, totoka na vakanananu, e? O koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa cava? Ni sa loloma na Kalou. Ni sa loloma na Kalou. E? Dua ga mo wasea na vakanananu ena vuku ni tikina oqo ena mataka nikua. O koya sega ni dau loloma, sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. Dua ga mo wasea na vakanananu. Yadra vinaka, brother Mano. Tamai ka. Ni yadra vinaka. Vinaka, vosota, au tara bera tu ga na lesoni, qai tara tu ga na bogi. Ia, au raica na lesoni ni baleta na ivola ni Vakarua. Au nanuma lesu na lesoni da sa dau dabe tiko mai o keda na vica na dau dabe tiko mai na ka me baleta na ivola ni Vakarua na vica na lesoni sa oti na yaloyalo rabailevu. Io, au nanuma lesu tale na lesoni ni vula tolu sa oti. Mai cava toka na lesoni ni vula sa oti. Na ivakavakacegu tawamudu ka sa vakarautaka na Kalou. Mai vosa tiko o Mosese na ivola ni Vakarua ena buca mai via Moapi se vei? Moapi. Moapi. Sa vaka me mai vosa tiko vei iratou na new generation ena vuku ni nodra sa vakarautaka o Suitai. O raica na lesoni qo, au raica sara ga na via yaco sara tu ga mai na kena gauna vei kedatou. Da raica tiko na toso ni veiveisau ni gauna sa yaco tiko. Qai vawilika cawili tu ga na veitikina koya tiko e cake qo, na Aisea, laurai kina o Lusefa. Isikeli, nona lai laurai mai na were o Iteni. Na ivakatekivu wase 3 ya, nona sa mai peretaki o Ivi. Vakatekivu na wase 12, nona sa mai kacivi o Eparama. Na Cakacaka qo, nona sa tukunikataka tu o Sitiveni na bula nei Mosese. Qai laurai na Lako Yani 19. Nodra mai sota ena ulunivanua mai Saineai, nona sa sereki ira mai na noda tamata. Au raica tu ga e mani vakacava na lutu ni tamata. Me vaka na a sega ni nona inaki me lutu, ia na cakacaka ni tevoro. Se gadreva ga na Kalou me veisereki vei keda na sa vesuki tu vakabobula ena vuravura ivalavala ca. Me vaka ga na nona veisereki mai Ijipita ki Kenani. Tiko na Lako Yani ya, nodrau veitalanoa kei Mosese. Au raica tu ga e dua na ka na nona loloma na Kalou. Ni sira ni sirovi keda mai. Au vakabauta na ikau ni vola ni Vakarua na laurai ga kina na loloma ni Kalou. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Tamimakai. Dua tale ga se gadreva me wasea na nona vakanananu vu ni noda wili gusu kei na ikau ni noda lesoni ena mataka nikua. Matou via tomana ga na ka sa mai wasea tiko ya Tamimakai. Na kena laurai tiko na loloma. I'm a little biased vua na nodatou wili gusu ena macawa oqo. Dua noqu favorite text. God is love. Na vakasama au via cauraka ena mataka nikua ni dua na vanua oqo au vakadinadinataka kina na loloma ni Kalou ni ulutaga se na yaca ni vola oqo na iVakarua. E tukuni vakarua kina vei ira na Isireli na veika sa vosa oti kina se lesia oti vei ira na Kalou. Ka da, kevaka da taura na gauna da vakasamataka, me da vakadeitaka ni Kalou oqo e kila na noda veimataka. And he knows that these people are bound to fail. Na cava na kena yaga vua me tukuna tale kina vei ira, se me kauwai tale, me vakananumi ira? Ni sa kila tiko o koya ni ra na lai malumalumu se ra na lai vuki tani tale mai vua. E vanua ya, eda vulica tiko mai, wasea tiko o Tamimakai. It was not about them. It was about him. E Kalou yalololoma o koya. Koya na solia ga na chance. Ena tukuna ga o koya. Ena vakananumi ira ga o koya. Na nodra talairawarawa se na nodra na lai vuki tani kina, e qai nodra yasana o ira. Mai na nona yasana o koya, ena nona kauwai, ena nona loloma, koya na veivakananumi tale vei ira. Naka. Kila ni totoka na vakanananu, e? Na Kalou dau loloma qo, e? Dou laveta tiko na ligana. Dou gadreva me wasea na vakanananu. Dou sa vosa. Na. Yadra saka, yadra saka, te brother. Yadra vinaka. Yadra vinaka na luve ni Kalou. Na vakasama lailai ga na kila ni loloma, sa rui bibi na itukutuku ni loloma. Ni Vola Tabu, talanoa kece ga vei au raica na iVola Tabu. Na Vola Tabu mai na Vakatekivu me yaco na Vakatakila, a rui tukuna na loloma taucoko. Na levu ni loloma, vakaraitaki tu na Kalou na vosa. Ia au raica na mataka nikua na loloma, na lesoni ni sa baci gole tale kina oqo. A rui talanoa vinaka baleta na noqu, oqo e sega ni noqu itovo. Na nona itovo na Kalou na loloma. Sega ni nona itovo na tamata. Sa dau loloma na Kalou. Ke wilika mai na tekivu mai na tikina e 7 me yaco na 9. Matata kina na veika e dusimaka tiko kina na Kalou na nona loloma vei keda. Na loloma levu ni Kalou ya me yaco sara ga na nona tala na Luvena ki vuravura. E dua bau ga. Sega ni bureitaka, e sega ni cudruvi keda. Solia na Luvena me mai mate. E vaka da raica kena bibi na loloma. Me soli tu, na solia na Luvena e dua na tamana, dua na gone, dua na tamana gone, vaka na Luvena me lai mate. Ke vaya kena rairai. Me dua na sa rui cecere na loloma ni Kalou. Na loloma. Da lesoni va Maciu 14. Da tukutuku tiko mai na ni wilika sobu na Maciu 14. Tukuni na batabata na loloma ni tamata. Na yaca na gauna era na batabata mai na loloma ni tamata. A rui bibi na mataka nikua na loloma ni Kalou. Au dau vakasamataka na bibi na loloma oqo. Na noqu vakanananu, na me tiki ni noqu bula veisiga. Baleta na vua ni Yalo Tabu e tekivu sara ga na loloma, Kalatia wase 5. Na loloma. Qai muri kece na vakaci. Cegu, vakabauta. Era na vakasucumi kei tina. Me sa tiki ni noqu bula na loloma, noqu vakanananu, noqu vosa, bula taucoko. Me sa yavutaki tiko na loloma, baleta na loloma ga ena qaqa, na loloma na qaqa, na loloma na kaukauwa, na loloma na bula. Yavutaki kece vakadua na loloma na tiki ni noda bula tiko qori. Au sega ni da lomani Jiova, lomana na Kalou. Kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa kina. Yaco tu mada kina. Lesoni vuli, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Duru, vinaka vakalevu. Ratu mai Koro Femi, dua na vakanananu ni via wasea. Yadra vinaka, yadra vinaka, Drimanoa. Yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra vinaka. Totoka na lesoni ena mataka nikua. Ka dina taucoko. Vakavinavinaka ni kila ni sa rogoci tiko ni sa yaco donu mai na lesoni. Au marautaka, au marautaka sara ga vakalevu baleta ni dua na ka e tukuna na itukutuku qo vei keda na lesoni qo, vakananumi keda. Au kila ni sa wasea oti tiko tau ya, vaka me mai tokaruataki ga vei ira na Isireli. Dua na ka e dau tokaruataki, vakananumi me kua ni guilecavi. Baleta au kila ni noqu lakolako au, dua na ka na noqu sa rawa ni tukuna niu kila na Kalou. Ia, na itukutuku ni kaya na wilimusu ena mataka nikua. Ke dua e tukuna ni kila na Kalou, ena vakadinadinataki ga ena vosa ko cavuti tiko ena wilimusu. Na loloma. Na loloma, e? Se mani vakacava noqu vakamacalataka na iVola Tabu, vakacava na noqu kila na iVola Tabu, se au dau vunau, se au vakaitavi na lotu. Na reveal-taki ni dua na tamata ni nodrau veiwekani vata kei na Kalou se na nodrau veikilai. Ena laurai kina na vosa ko cavuti tiko ya na loloma. Ia dua na ka e veivakurabuitaki kina ni kaya tiko na wilimusu. He who does not love does not know God, for God is love. Niu rogoca tiko na wilimusu ya. Vaka au lai vaka tiko qo noqu vakanananu. Na vosa na loloma qori na Kalou. E sega ni nona itovo ga na Kalou, na vosa sara ga na loloma na Kalou. Ke bale na Kalou sara ga me bula vei au. Me laurai ga na Kalou. Sega ni laurai au, au sega ni rawa niu bulia cake na loloma. Baleta na noqu loloma o yau e vaiyalayala ga, e vakarairai. E rawa niu loloma ga vei koya e lomani au. Ia duatani na Kalou. Na loloma e tiko vua na Kalou. Se sa bula e lomada na Kalou. Kila ni ya ena yavu kece ni Kalatia, qai ra, ni da vakawilika kece na veiyavu ya, e lai vosa kina o Paula vei ira mai Korinica, na nona vakamacalataka na loloma. E lauti au sara ga na wilimusu ena mataka nikua. Sa dua na ka bibi me da raica na noda bula, da kerea na veiliutaki ni Yalo Tabu, baleta qo na nona itovo ga o koya. Se o koya ga na loloma. Me da vakasaqara na kaukauwa ni Kalou, ka kerea na nona veiliutaki me Ra na dolava na lomada me mai bula kina o koya. Vakavinavinaka ni kau mai na lesoni qo vukei keda ena ilakolako qo, ena gauna eda sa bula kina, sa na ka eda sarava sa kauta mai na veitawasei. Sa da sega ni veimaliwai, na iyaloyalo ni bula levu eda sa bula tiko kina. Levu na ka sa cakava mai na tevoro, sa sega ni qai o lululu mada ga, sa veisau na nomudrau vakarau ni lululu. So sa vaka ga ra vakaraitaka mai na nodra feast, sa ra via veivacu. Au lululu vua na dua na turaga ni Idia e teitei tiko ga qo i Salua. Au veivakamurimuri yani na ilululu vou ko sa caka mai qo. Qai tavia tani o koya na liga, qai kaya o koya, "Cava ko rerevaka?" "Au rerevaka ga na Kalou." Ia, e dua na turaga ni Idia qai tukuna tale mai. Sa qai solia ga mai o koya na ligana vakadodonu. Ena ivakarau ga ni lululu taumada. E dua na ka e yaco mai qo, sa moica sara ga na ivakarau ni noda veiwekani. Wasea na noda dau veimaliwai vakamatavuvale. Keda tale ga vakaisoqosoqo lotu. Eda sa tu ga mai na noda kona, sa da tu ga na noda kona. E vaka tu ga ya. E vakavinavinaka ni curu mai na lesoni qo, sa kila na Kalou ni dua na gauna ena batabata mai na loloma ni tamata. Sa na tubu vakalevu na ivalavala. Sa vinakati me bula Karisito ena lomada. Kena levu, qasenivuli. Vinaka vakalevu, vinaka. Ni vosoti au. Master? Vinaka, karua. Okay, kila ni caca vukavuka tiko na network ena mataka nikua. Tikina e 7, e? O kemudou sa lomani, meda veilomani, ni sa mai vua na Kalou na loloma. Ia ko koya yadua sa dau loloma, sa vakasucumi koya na Kalou, a sa kila na Kalou ko koya. Totoka ni tukutuku ya, e? Da qai raica eke ena noda wili gusu tiko na tikina e 8. Da raica tikina e 9. Mai. Mai peni. Ena tikina e 9, kaya tiko vaqo. Ena ka oqo sa vakaraitaki kina na loloma ni Kalou vei keda, ni sa tala ki vuravura na Luvena e dua bau ga na Kalou. O koya sa vakatubura, o koya sa vakatubura ko koya meda bula ena vukuna. E? Noda itukutuku, da raica tiko na rua na tikina ya ka veisemati ena noda wili gusu ka utu tiko na noda itukutuku na mataka nikua. Na love in action, e? Love in action. Na ka e vinakata tiko kina na Kalou. Na Kalou vakataki koya. O koya, kaya tiko vaqo, sa loloma na Kalou. O koya sara ga vakataki koya na loloma. E? Ia, na kalougata ni bula oya, me vaka na kalougata eda mai sotava o keda ena vuku ni kena nona na loloma, e loloma savu, na loloma e undeservable love, e? Koya e soli mai qo vei au, ka sega ni dodonu meu lomani baleta niu tamata ca. Ia ni rawa ni vakaivotavota kina, sa dua na tamani kalougata levu. Se vakacava? E? Na loloma kau sega ni rawa niu sauma lesu tale vei koya na vu ni loloma. Na ka vakamareqeta duadua o koya na Luvena o Jisu Karisito e solia mai vei keda. E? Tomana tiko na itukutuku ya ena vakaveiwasei tiko mai kina o taciqu, se da qai rogoca oti qo. Tiko na tikina e 16, e? Vinakati me na yaco na gauna ni bula na Yalo Tabu ena lomada, ena vua mai na, ena vuataka mai na loloma. Se vakacava? Tukuni tale tiko ga ena veitikina da vakawilika sobu mai qori. Voleka ni veitikina kece qori e tiko kina ke na vosa na loloma. E? Na loloma, na loloma, na loloma duadua. Kaya tiko vaqo ena tikina e 12, sa sega na tamata sa raica na Kalou. Sa sega na tamata sa raica na Kalou ena dua na gauna. Kevaka eda sa veilomani, sa tiko ena lomada na Kalou, a sa levu sara na loloma vua ena lomada. Na veivakadeitaki tiko na tamata ni Kalou o Joni ena itukutuku qo. E gadreva tiko na Kalou ena lesoni da vakarau lakova oqo, ena kena gadrevi me mai bula sara ga e lomada o koya ka vakatokai tiko na loloma. Ni da raica tiko na loloma ni Kalou ena iyaloyalo levu. Ni gauna eda na mai sotavi koya kina na loloma, me mai bula ena lomada vakatulewa, vakayacora na nona lewa ena noda bula. Ena yaco meda na bulataka na bula koya e gadreva tiko qo na Kalou vei keda. Sa i koya e vakatokai tiko na loloma. Da raica mada e vica na vakanananu levu e tiko ena lesoni na macawa oqo. E? Ka tiko vakadua na kena ulutaga na love to be loved. Se na loloma mo dau loloma tale ga. E? Se mo lomani, to be loved. E? Ka tiko vaqo na, da raica na dua na vakanananu levu e tiko qori na Aisea na wase 14. Ena tikina e 14, 12 ki na 14. Ei, na itukutuku ni bula nei koya ka sa mai vatonaki keda tiko ena gauna oqo, ena noda bula tiko na vuravura oqo, ka rau sotava na vuda ena were mai tini. Aisea wase 14, tikina e 12. Dua e liga totolo kina, rawa ni wilika vei keda. Na nomu lotu mai lomalagi, wase tikina e 12 kei na 14. Ia, mai. Wase 14, tikina e Isa, na nomu lutu mai lomalagi, ko iko Lusefa, na kalokalo ivolasiga, na nomu sa vakabalei sobu ki na qele, ko iko ka dau vakasaurarataka na veimatanitu. Io, ko a kaya e lomamu, kau na cabe ki lomalagi, kau na vakacerecerei na noqu itikotiko me cecere ka lolovira na Kalou ni kalou. Kau na tiko tale ga mai na dela ni vanua ni soqoni ena tikina ki na tokalau. Io, na 14, kau na cabe ki na yasana ki cake me noki ra na o, kau tautauvata kaya sa cecere sara. A cava eda raica rawa ena tikina eda vulica tiko ena mataka nikua? Ka volavola kina oqo o Aisea, lai tomana tale tiko ga o Isikeli ena wase 28 ena tikina e 12 ki na 17. Dua e gadreva me wasea na nona vakanananu. Lau Dru Yadra. Dru Yadra vinaka. Mai Labasa, e? O, isa, ni yadra vinaka, ni yadra vinaka, ni yadra vinaka. Na vakanananu. Isa, dou bula vinaka na luve ni Kalou. Na vanua tou vita, Vakarua na kena wase. Tou kalougata na vica na yabaki sa oti keitou rai yaco na vanua. Qo sa tou tiko na vanua vaka Moapi. Qo kevaka tou raica na mape na gauna qo, qo na vanua vaka Joritani, se Jordan, e? Da vakavinavinaka vua na Kalou ni sa voleka na gauna ni nodra takoso. Na Kalou se via vakananumi ira tale na Isireli. Na yalayala e bitia mai o koya mai vei Eparama. Qo sa mai yaco vei ira. Sa voleka ni ra yaco yani vua na kena yani. Au kila ni vakamacala tu dua na wekadatou sa vakamacala oti e liu. Kedatou sa mai yaco vei tu qo kedatou na vanua me tou na vakarau takoso yani vua na kena yani vou. Lesoni qo sa via vakananumi keda tale na Kalou. Au vakavinavinaka ni da raica na vanua e vosa kina na nona lesoni na Kalou qo me vakananumi keda tale mai. Tou wili kete na vica na lesoni qo, keitou i Labasa se warai se yaco mai na lesoni. Ia keitou raica ga va na, keitou, na internet, e. Au vulica tiko na lesoni na, dua na ka e veivakananumi na Kalou vei ira na Isireli. Na nodra sa mai tiko qo va na tokalau ni wai qo na Joritani. Veivakananumi tale tiko va na lesoni ena macawa qo, na vula tolu qo. Tukuna tiko na Kalou. Koya sa buli keda tiko. Kena vakaperitania, volai tiko na nodatou lesoni, he created intelligent and rational beings in heaven and earth with ability to love. Meda dau loloma. Qai tukuna tiko na lesoni, na idola lesoni na Vula Tabu. The risk always existed that they might not love him back. Ya ko na itukutuku bibi ni lesoni na Vula Tabu. Rawa ni tou na vakacava na Vula Tabu. Ia na lesoni qo sa via vakananumi keda tiko na Kalou. Ni tou sa yaco o ratou na Isireli i Kenani, ni tou sa na gole tu, kedatou vua na Vula Tabu qo. Rawa ni tou vakasuka lesu tale na loloma ya vei koya se vaka. Veimataka da dau masulaka tiko na noda vakavinavinaka tiko na nona dau vakavouia tiko na Kalou na nona loloma qo vei keda. Na loloma qo sa dodonu me na matanataki yani. Wari vunautaki wale ga vei ira ga na tiko e wekada qo, vei ira na wekada era tiko e yasada qo. Na Vula Tabu. Kevaka e wara na noda vakacabo isoro ena ka boi ca vua na Kalou. Dou gole mai vei au, so mada ga era tiko e yasamudou qori era via kana tiko, so qori era leqa tiko. Cava tiko mada ga vua, sikuli na mataka nikua. Na vakalevu. Na vakalevu. Na vakalevu sara na vakanananu mai Labasa ena mataka nikua. Ka ni vakanananu e tiko qori vua na noda, ena tikina e 5, ena wase 6 ni Vakarua, e? Ia mo ni, tikina e 4, mo ni rogoca na Isireli, o Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Ia mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Ko a kaya tiko na vakanananu da raica tiko na wiligusu. Na Kalou levu qo e lomani keda. O vinakata se sega, o vakasamataka se sega, o vakanananu kina se sega, na Kalou eda qarava tiko qo, o koya na Kalou dauloloma. Ena vakanananu, vosa tu mai kina na wekada ya ka tiko qo ena noda lesoni na macawa qo. Veivakaro tiko o Mosese vei ira na Isireli. Na raica tiko o koya na balavu ni nodra ilakolako mai qo na loma ni lekutu. E? Na balavu ni nodra ilakolako mai qo na loma ni lekutu. Na levu ni loloma ni Kalou vei ira. E? Biubiu ga mai Ijipita. Tadola na wasa damudamu. Rai lesu ira, na levu nodra rere, sa raici ira na sotia ni Ijipita, nodra sa cici mai, vakadugudugu mai muri. Qai tutu ni mataka, vakasamataka oqo ena bogi. Vakayacora na cakacaka mana na Kalou ena wasa damudamu. Ra takoso ena qele mamaca. Ra yaco i sena kadua, ra rai lesu. Tasogo na wasa damudamu. Ra luvu kina na nodra meca. Era via kana ena loma ni lekutu. Vakarautaki na kedra. Era via kana lewe ni manumanu mada ga, e vakarautaki na kedra. Era via, e vakarautaki na wai. Matai ni Korinica na wase 10, vaka eda vulica tiko na lesoni na vula tolu sa oti. Na iyaloyalo, nodra ilakolako na Isireli. Dina ga ni ra sarava tu e duru o ena siga, duru bukawaqa ena bogi. A cava tale sa vo? Me veivakarau nanumi kina na tamata ni Kalou. Vakarau ni ra na takosova na Joritani, me ra yaco yani ina vanua e yalataki. Veivakananumi tale kina vei ira na Isireli, na tamata ni Kalou. Nodra, na kena bibi, na kena vakasukai na loloma oya vua na Kalou. E? Vakasukai vakacava? Dou sa na vakasama, Master. Mai. Dou sa na qasenivuli, dou sa na vakanananu. Lesu tale na vakanananu baleta na Aisea wase 14 ya. Naka. Baleta na italanoa tiko kina. Sa tukuni tiko kina dua na yaca, dua na yaca sa rogo mai kina. O iko Lusefa. Na cava vuna o biu? Io, au raica na vakanananu ya. Mai na veika sa wasea mai na duru lotu ya mai Labasa. Sema vata na vakasama ya. Sema rau vata kei na vakarua ya. E koto mai vei au na nona sa via toso cake na loma i Setani. Me sivia era na veikalokalo kece, tukuna o koya me tiko i cake, me tiko i ra na Kalou. Na nona sa via na toso cake ni lomana, ka e bucina e lomana, na nona vakanananu. Taka ni koya lesu tale na vakarua oqori. E tukuna vaqo, na lomani Jiova na yalomu, na lomamu taucoko. Rau bibi na noda lomana na Kalou e yavutaki na ka mai loma, na lomada na yaloda, e veisiga. Ena laurai tautuba na noda cakacaka, noda vosavosa, noda veimaliwai vinaka. Ya na vanua e qito kina na tevoro. Vinaka vakalevu qasenivuli, yaco mada i ke. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Kumani. O da raica tiko ya, o macalataka tiko na ka baleta na nodra ilakolako na Isireli, e? Na levu ni veivakarautaki e vakayacori vei ira na Kalou. E? Sega ga ni ra vakasuka lesu tiko ira na loloma levu oya. E? Da raica tiko na tikina oqo. A cava na vuna? Baleta na cava? Baleta ni mai tiko tale, e? E dua na Kalou ena kedra maliwa vata kei na, kedra maliwa na Isireli vata kei na Kalou. E? Da raica na tikina oqo. Dua na ka da raica kina na matata ni nona loloma na Kalou. Dina ga ni cokonaki Lusefa. E? Tukuni vaqo ni ukutaki mada ga o koya ena vatu tale. Cecere. E vakatokai mada ga me jerupi. E? Qai kaya na dina ni tukutuku qo. Sega ga ni se vakacegu rawa o koya. E? Na levu ni veika e vakayacora vei keda na Kalou. He still wanted one more. He still want more. E? Sega ni se rauti koya. Se vinakata tale o koya me so tale. A vinakata tale o koya me sa lai tu vata sara ga me sa Kalou. E? Da raica na tikina oqo. Via, e? Ena tikina, mai na tikina 12 kei na 14, e cavuti vakalima kina na vosa na yau. Kau, yau, meu. Dua na noda na vakarau e yacova tiko ena Kenani vakalomalagi, na Kenani vou. Dua na ka e gadreva na, mai, mai Peni. E, vinaka, vinaka. Dau yadra vinaka na itokani. Ni yadra vinaka. Au marautaka e dua na vakasama ka tiko mai na duru ni lotu mai Labasa. Ena vakasama ni, au dua na ka wale ga au lako mai na noqu vakasama. Na cava e matai sara tu ga kina ni tiki ni Vola Tabu me lako mai ena vula tolu oqo, na ka baleta na loloma. Na matai ni ka e lako mai na noqu vakasama. Lesu tale noqu vakasama ena vakasama ni Maciu 24 ni sa na yaco, sa na batabata mai na loloma, e vaka sa vakaraitaki taumada tiko mai. Ena taro levu au taroga tiko oqo, na cava e vakananumi au kina na Kalou ena tiki ni Vola Tabu oqo, ena vula tolu oqo? Me baleta tiko na loloma. Ena ka au tarogi au tiko kina oqo. Kena ibalebale, e veidusia tiko i lomaqu vei au mada ga. Personally, au vakila ni sega ni taucoko na loloma e tiko vei au meu lomana kina na Kalou, kau matanataka vei ira na wekaqu, koya au tiko veimaliwai vata kei ira ena yasaqu. Kena ibalebale, vakananumi au wale ga ni bera niu lako curuma na lesoni ena vula tolu oqo. Sa via vakananumi au wale ga ni bera niu takoso meu yaco i tai. Sa vakananumi au na Kalou. Lesuva tale mada na loloma ya. Se vakacava? Dei tiko na nomu lomana na Kalou me vaka o ni vakaraitaka tiko oqori na ka sa cakava oti na Kalou, na loloma se ni rawa ni, ena levu nodatou italanoa. Na loloma oqo tou se ni rawa ni vakamacalataka vakadua. Na loloma ni Kalou, koya sa cakava na ka kece vei keda. Na ka wale ga e via vakananumi au kina, kau nuitaka ni na vakananumi kedatou na veiwekani tou dau veiwasei tiko na veimataka. Na cava e liu kina ena vula tolu oqo, me tou veiwaseitaka kina na vosa oqo, na loloma. Vinaka, karua. Vinaka vakalevu Tami Peni. Ia, da raica tiko ya na, da raica na itukutuku tiko qo ena Aisea vata kei na Isikeli. E dua na ka ena vakataotaka na noda gadreva meda bula ena loloma koya e gadreva tiko qo na Kalou vei keda. Ni da raici keda toka ga. Se vaka, o yau toka ga, o yau toka ga. E? Dua tale vakanananu tiko ke. E? Noda gadreva, o yau e dua na lotu ni kavitu ni lesu vakarua mai. O yau na standard. E? Kevaka e dua e via lako i lomalagi, e dodonu me mai vakataki au. E dodonu mo mai maroroya na Siga Tabu, nona ivunau e 10 na Kalou. E donu me kila na parofisai taucoko. A via cabe cake o Lusefa me sa lai, rau tautauvata sara na vakatagedegede tu kina na Kalou. Guilecava o koya ni o koya e ka buli tale ga vakataki au. Dina, emeni. Au sa lecava na ivakatagedegede ni veibuli e vakayacora vei au na Kalou, meu marautaka, meu kila niu ka buli ka donu tale ga meu vakaraitaka na loloma oqo vei ira na wekaqu. E? Levu na gauna au mai bula tu ga vakaFarisi, vakacava? Vakavulici au kina na itukutuku oqo na mataka nikua. Voleka ni da takoso kina ni gadreva na Kalou me da matanataka na loloma oqo, se vaka? E? Kaya tiko na matai ni Joni ya, na wase 4, tikina e 11. Lako sobu, e? Na tikina e 22 ya. Love in action. Eda sega ni raici koya na Kalou, e sega ni rairai vei keda na Kalou me da vakaraitaka. Ena laurai ena vanua eda bula veimaliwai tiko. Na dua na liga e lave tiko mai ya. Dra me wasea na dua na vakanananu. Na vakalevu, qasenivuli. Dua wale ga na vakasama. Mosi mai. Dua na vakasama au raica rawa ena mataka nikua. E vesuka tiko vakalevu na noqu vakanananu na ulutaga ena siga Sade, love to be loved, e? Ni sa taumada na nona loloma vei keda na Kalou. Na taumada ni loloma oqo eda se raica ga mai ena were mai Iteni. Vei rau na vuda. Solia vei rau na ivakasala na Kalou, drau kana mai na veika vuanikau kece ga era tu ena loma ni were. Ko ga tiko ena loma donu ni were, drau kakua ni kania, drau kakua mada ga ni tara. Eda sa raica tu mai kea na taumada ni nona loloma na Kalou ki na kawa tamata. Vei ira na nona tamata na Isireli. E taumada na nona loloma na Kalou vei ira, solia vei ira na ivaro, na ivunau e 10. Drodro sobu tu mai na taumada ni loloma ya me yacovi keda mai nikua. Eda qai raica, qasenivuli, na noda lesoni na mataka nikua. Na loma ni noda lesoni na macawa oqo. Dua na taro eda na tarogi keda kina. Se Kalou cava edaru sa kila tiko? Da ni katu noda wiligusu. O koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou. Vei keda na luve ni Kalou ena mataka nikua. Na Kalou cava edaru kila tiko? Ko na Kalou e sa taumada tiko mai oqo na nona loloma vei keda. For God is love. Ka sa vinakati tale ga na loloma vata oya me na laurai na noda bula me vaka ni sa veiwasei tiko kina, qasenivuli, ena mataka nikua. Na loloma, koya na loloma vakalou. Me vaka eda sa raica tiko na mataka nikua me kune ena noda bula na loloma vakataki koya se koya na Kalou. Na loloma e sega ni veidigitaki, na loloma e sega ni veiwasei, me vakataka ga na iyaloyalo ni loloma ni Kalou vei ira na nona tamata ena veigauna sa oti, ena gauna era bale, era malumalumu kina. E tudei na loloma oya. E sega vakadua ni yali. E vakacava na Kalou edaru raica tiko, se na Kalou edaru kila tiko? Ena dodonu me na laurai tale ga na nodaru bula na loloma ni Kalou oya. Ia sa dau tukutuku ni rarawa vei keda ni da raica na noda bula ena veisiga. E sega ni, ena vuqa na gauna, vei au mada ga, e sega ni taucoko na loloma oya, baleta ni so na gauna o yau wasea na noqu loloma. Au lomani ira ga era vinaka vei au, vei ira era ca vei au, e vakatikina ga, se ena so na gauna au sega sara ga ni dau lomani ira. Ia e vakaevei na Kalou edaru kila tiko ena mataka nikua, baleta ni sa taumada na nona loloma vei kedaru? Na iyaloyalo ni loloma oya ena dodonu me na laurai tale ga ena nodaru bula ena veisiga. Sa taumada i kea, qasenivuli. Totoka. Na vale mosi. Na vakanananu qo ni na totoka na nona veibuli na Kalou. E? Ni da sa sega ni ciqoma, ni da via bula tiko ga ena noqu, e? O, noqu vakacaucautaki au ga, au bula tiko ga vakataki au, sega ni veiraiyaki. E? Karua. Ka na toso mai. Soti au takoso, e. Au vakasama nona talanoa qo Mosi, nona talanoataka tiko o Mosi na italanoa ya. A lako noqu vakasama ena dua na italanoa ko dau wiliki tiko ya, nona via vakatovolei Jisu e dua na vunivunau. Ena Luke wase 10, e? Na Luke wase 10 qai tukuna o koya, Turaga, a cava meu cakava meu rawata kina na bula tawamudu? Se dua tale na kena ivosavosataki vaqo. A cava meu cakava meu takoso kina qo, niu bera niu takoso ki na tai kadua, meu yacova yani na vanua yalataki? E tukuna tiko vua o Jisu ya, e? A lomana nomu Kalou. Jisu. Dua na vosa qai tukuna o koya, vata kei na kai nomu me vakataki. Kena ibalebale na loloma matanataki vinakata na Kalou me tukuna tiko vei koya na vu ni vunau qo. Na loloma matanataki mo cakava. Se ni loloma mo vatovolei au kina, baleta au, e noqu qori, e noqu na loloma qori. Dua na vosa qai tukuna o Jisu vua, e? Kitaka oqo, ko na cava? Ko na bula kina. Kena ibalebale, me caka. Sega ni ka ni veitalanoa wale ga, me caka. Me caka, me rawa ni da yaco kina ki na vanua ko tou veitalanoataka tiko qo me tou yaco kina. Ia, vinaka vakalevu karua na. Off tiko nomu mic, brother Mano. Da raica tiko mai ya na bula e bula kina o Setani mai lomalagi. Ena levu ni loloma, levu ni veicokonaki e vakayacora vua na Kalou, digitaka o koya me laveti koya cake me vaka na Kalou. Yaco kina na ivalu mai lomalagi. E? Biu sobu mai kina vaka da sa mai raica vei Isikeli ya, sa mai nona itikotiko o Iteni. Qai biuti rau na vuda na Kalou ena were o Iteni. Sa raica ni sa tiko wavoki tale ga o koya ena vanua ya. E? Da qai mai raica, na qai mai vosa tiko na Kalou kei Mosese, na vosa tukuna vei Mosese me vakadewataki vei ira na Kalou. Na ka taucoko, na lomamu, na yalomu, nomu nanuma, nomu kaukauwa. E? Ko sara ga na yavu a veitemaki kina o Setani vei rau na vuda. E? Nona qitora nodrau vakasama me rau vaka tale ga na Kalou. Ena noda bula na tamata, ena gauna da sa veilaveti keda cake kina. E? Ena ituvaki ni bula da sega ni ciqoma na veivakarautaki ni Kalou ena noda bula. We are not content. E? Da sega ni vakavinavinakataka vua na Kalou na veika sa vakarautaki vei keda. Ka da gadreva me da lade cake tale dua na ivakatagedegede, dokadoka, qaciqacia kina na lomada, ka sa mai noqu matakau kina noqu cakacaka kei na veika e vakalougatataki au na Kalou, sega niu raici rawa kina na wekaqu. Au sa mai dua tu na ivakarau o yau. Na vanua sara ga sa tekivu me ciri tani kina na noda bula mai na vanua e gadrevi na Kalou me laurai kina vei keda na loloma. E? Taga me raica na nodrau mai bale na vuda qo, ko tiko ena Vakatekivu na wase 2. E? Yaco mai na wase 3. Sa siro sobu tiko ga na ivakarau ni nodra bula na tamata. E? Laurai, rau mada ga na matai ni gone, rau sucu ena vuravura oqo. Sa yali sara ga, sa batabata sara mada ga mai kea na loloma. Yaco na gauna lai veivutuni sara ga na Kalou ni nona bulia na tamata. Noqu Yalo Tabu sega ni rawa ni veivala tiko vata kei keda. Nona saga me vakalesui keda ena inaki ni noda buli, me laurai na noda bula na loloma. Basika na waluvu. E? Kacivi kina na vuvale nei Noa. Oti na waluvu, ra mai basika na kawa nei Noa, mai basika tale kina kena tarai cake o Pepeli. E nona saga tiko na tamata. Sega ni ciqoma na vanua, na vosa ni yalayala ni Kalou, na veivakarautaki ni Kalou ena noqu bula. Na yaco me vuki tani tiko kina na tamata ena veigauna kece. E? Otioti ni gauna da sa bula tiko kina oqo. Noda vakarau takosova tiko na Kenani vou. Noqu raica tiko na loloma ni Kalou vei au ena veigauna kece. Noqu yadra na mataka nikua. Noqu moce mai ena dua na bogi taucoko, moce vakacegu. Kida tale ga dua na mataka ni siga vou sa yadra. Nona vakavoutaka na Kalou nona loloma vei keda ena mataka nikua. Na dua ga na drau se na vakanananu, raica rua na liga e lave tiko qo ena mataka nikua. Rau dua ga na vakanananu, e? Mai. Kevaka tou na raica tu na ivola ni Vakarua ena vula tolu qo, qo na nona ivola ni veivakananumi tale na Kalou vei keda. Pasika kina na talaidredre vei ira na Isireli. Me vakananumi keda tale ga na Kalou ena vula tolu qo. Ena rawa ni so vei keda ena talaidredre. Ena rawa ni so vei keda ena lotu. Vei keda ena kaukauwa tiko, tukuna tiko na nona vosa, da veivakaukauwataki vei ira era sa ra lutu. Na loloma tou veitalanoa tiko tu na mataka qo, e dodonu me tou na vakayacori tiko na loma ni vula tolu. Lomani keda tiko na Kalou. Au tukuna tiko na idola ni noqu vakamacala. Qo sa dua na vanua, kevaka tou na vulica tiko na lesoni qo na loma ni vula tolu qo, na wase va beka. Sa mai tukuni kina vei Mosese, raica, o na raici Kenani ga, o na sega ni o na yaco kina. Qo mo na solia qori, mo na pasi Josua. Io, na loma ni vola ni Vakarua kece qo, na veika kece e yaco tiko vei ira na Isireli. E vana na vakarau vakananumi keda na Kalou, ena ka e yaco vei ira na Isireli ya. Ena rawa ni yacovi keda tale ena gauna eda na bula tiko kina. Sa via vakananumi keda tiko na Kalou ena vuku ni loloma. Na nona vosa tukuna o koya, kevaka dou lomani au, dou talairawarawa ena noqu. Rua wale ga na tikina, kena ikarua tukuna o koya, kevaka dou sa vakayacora na itovo ko vei ira sa lalai oqo, dou sa kitaka tiko vei au, e? Ira era via ka, ira era via gunu. So na ka e via veivakananumi kina na Kalou. Tou sa veitalanoa tiko o na dou ka waqa ena bogi. Ya na nona loloma. Ya na nona bula na Kalou, na nona itovo na Kalou. Ena so na gauna tou na via leca, via malumalumu kea o keda tu. Tou kua ni yalolailai. Na Kalou dau loloma oqo ena sega ni me yacova na ivakataotioti. Vinaka vakalevu, drau. Vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Tale ga, drau, me wasea na vakanananu ni bera ni tou na mai tinia tiko na nodatou lesoni na mataka oqo. Matanibaka Levu, mai. Nomuni, na dua tale beka na rogo tiko mai dakumuni. A drop o koya. Io. Me maka. Io. Brother Saki, oti ga qo tamai maka, e? O, vinaka. Au raica tiko na lesoni, e sema vinaka sara na macawa sa. Saka. Tamai maka, nomuni mic ga. O, vinaka. Au raica tiko na lesoni na macawa qo, e sema vinaka sara ga mai na lesoni ni macawa sa oti. Vakabibi na vakasama ni vakavakacegu tawamudu. Niu raica na lesoni na macawa qo, rau mai vakayalia na vuda na vakavakacegu tawamudu. Ko tou vulica tiko mai na macawa sa oti. Emeni, emeni. Io. Sa vakarau takosovi tale na mataniwai me lako ina vakavakacegu, tou sa, o ratou na, ira na Mosese qo. Nona vosa tiko vei ira na new generation ena gauna ya. Au dua na vosa. vosa ko ni wilika tiko na Vakarua na wase 6 tikina e 5. Ne. Nodra sa yaco mai i Saineai, a mai vosa tale kina vei ira na Kalou ni se bera ni ra yaco ena vanua ya. O wilika na tikina e 4 oqo na wase 19 na Lako Yani. Dou sa raica na ka kau a cakava vei ira na kai Ijipita, kei na noqu tuberi kemudou cake me vaka ena taba ni ikeli, kei na noqu kauti kemudou mai vei au. Kedatou oqo tou dui kila vinaka sara tu ga na Ijipita dou dui bula tu mai kina, e tuberi kedatou mai kina na Kalou. Tou sa mai yacova oqo e dua na lesoni. Via takosotaki kedatou na Kalou ina bati kadua. Tou vakananuma mada na nona veituberi mai na Kalou. Vakauasivi ni sa mai matanataka sara ga ena delana o Kalivari na nona loloma. Sega ni vagusu wale ga na nona loloma. Qai vakabibitaka o koya ena nona mai tokaruataka tiko ena wase 6 ena tikina e 5. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamu taucoko, kei na lomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Vakasama, vakanananu, na kaukauwa e laurai ena liga, e laurai ena yavu na loloma. Sega ni ka ni veitalanoa. E dua na ka me na takosotaki, e veibolei tiko o Mosese vei ira na new generation na gauna ya. Na loloma me taucoko. Nomu lomana na wekamu, taumada nomu lomana na Kalou. Na laurai na nomu kaukauwa, nomu lomani na nomu matavuvale, nomu veiwekani. Na rawa ni o takoso me nomu ikaukau takoso ki na Kenani, vanua yalataki, na wa ni sucu kei na wa ni vakauasivi vei kedatou. Ko na ka dina sa tu na loloma me tiki tu ni nodatou ikaukau, tiki ni nodatou bula ni veisiga. Vakauasivi na ivakavakacegu tawamudu tou raica tiko na matasauti, tou sa vakarau vakanamata yani kina na valevu. Na valevu, Tumika. Brother Sakio? Siti au saka, na ka sa valevu, brother Mano. Dua ga na vakanananu au sa taura rawa ga me noqu nikua. E tarai au na bula oqo. Baleta ni Vola Tabu tukuna na loloma sa ubia ni valavala ca kece ga, e vuqa. Naka. Io. Na vinaka ni loloma. Na talei ni loloma na kena nomu vakasamataka veibibi. Loloma sa sega ni dau vosa doudou, sega ni dau cudru cudru, sega ni dau levu. Keda raica ni vosa raica na ka via tu na loloma oqo sa raica tale na noqu bula. Lomani au. Au sega, au na kutu Kalou, se sega. Baleta na Kalou sega ni raica au. Au sega ni raica na Kalou e vei na noqu bula mo raica mataqu. E yalo na Kalou e. Ia na laurai na noqu vakarokoroko, na laurai ga noqu vakarokoroko ena veisiga. Io, au vakarokoroko vei cei? Vakarokoroko tiko vua na Kalou. Se au vakarokorokotaki au tiko ga. O cei au laveta tiko, o au laveti au tiko ga, se laveta tiko na Kalou. O cei au lomana, lomana na Kalou, se lomana tale. Dodonu mo na loloma oqo e laurai. Ke sa lomana na Kalou, na lomana wekamu. Tukuna vua na nona vosa. Ko iko sa cakava e dua vei ira sa lailai oqo, sa ka au caka vei iko, na ka au bulataki ya, ke bale au mo lomana. Sega ni raica na Kalou na ka au lomana. Vinaka vakalevu, kila ni cavuka na network ena mataka nikua. Vakarau oti na noda lesoni. Io, karua, mi peni. Oti au e. Au vakasamataka ni o ni wilika tiko na Vakarua wase 6 e. Au dua na ka e vesuka na noqu vakasama, na noqu vulica tiko na vica na siga wale ga oqo na wase ni vola, na wase 6. Ni o wilika ga na imatai sara ga ni tikina me yacova na kena ikarua, dua na ka sa vavulici au. E via vavulici au kina na lesoni qo se na wase ni vola qo. Ni vaqo, vavulica vei kemuni, o yau, luvemuni, kei na luvena na luvemuni. Kena ibalebale, sa dua na itavi levu na noqu via vadewa sobutaka na loloma qo. Meu kila o yau me liu, meu sa na qai vadewataka vei luvequ, me oti ya meu sa na qai vadewataka tale vei ira na luvena na luvei luvequ. Kena ibalebale, baleta na ilakolako qo eda lako tiko na vanua koya sa tu qo, da sa raica tiko yani qo na kena sa tu qo i tai. Sa dua na tamani cakacaka levu. Dua na itavi levu vakatama vei au vakatama, meu vadewataka, me laurai vei au na loloma qo, meu matanataka ena noqu vuvale, matanataka vei iratou, matanataka vei iratou na makubuqu. Ni bera niu lade yani i tuba kei na vanua ni veiqaravi e kacivi au kina na Kalou, meu matanataka kina na loloma levu sa mai cakava o koya. Me vaka o ni sa vakaraitaka tiko, cakava vei keda na ka kece. Ena vakasama karua. Vinaka. Na vunivu. Vakarau mai tini tale tiko na nodatou lesoni ena mataka nikua. Ni bera ni tou tomana tale tiko ena nodatou veiwasei ena mataka ni Siga Vakarau. Wilika tiko vei keda na imatai ni Joni na wase e 3 ena tikina e 16, kaya vaqo: Ena ka oqo eda sa kunea kina na loloma, ni sa solia ko koya na nona bula ena vukuda. E dodonu meda solia na noda bula ko i keda tale ga ena vukudra na veiwekani. Ia, ko koya sa tu vua na iyau ni vuravura oqo, a sa raica na wekana ni sa dravudravua, a sa sogota na lomana vua, sa tiko vakacava ena lomana na loloma vua na Kalou? Oi kemudou na luvequ lomani, meda kakua ni loloma ena vosa wale ga se na yameda, ena cakacaka ga kei na loloma dina. Emeni. Vakarau mai tini na noda vuli ena mataka nikua. Vakananumi keda ena itukutuku oqo ena mataka nidai. Da raica na lesoni na mataka nikua, na tekivu mai lomalagi, e? Nona levu ni loloma ni Kalou dina ga ni vakaiukuukutaki Lusefa. Sega ni kauta tani na solia vata kaya na galala oya vua. E? Me digitaki koya na Kalou, me yalodina vua na Kalou, sega. E? Ia da raica na revurevu ni digidigi oya, noda dokadokai keda, noda qaciqaci ya, mai tiko tale na veikalou lalai ena keda maliwa vata kei na Kalou levu duadua ga oqo. Mai raica na veitukutuku ni veitabagauna oya, mai tiko na nodatou vuli na mataka nikua, kaya tiko na itukutuku. Ni otioti ni gauna oqo e gadrevi kina me rairai na loloma oqo. Sega wale ga vei keda, koya sa sega ni loloma. Kaya tiko na itukutuku, e sega ni kila na Kalou. E? Noda masu vata ena mataka nikua, ena vica na siga tiko e matada. Noda mai veiwasei tale na Siga Vakarau ena macawa oqo. Eda vakaraitaka na loloma oqo vua e dua e gadreva. O koya ka na sega ni rawa ni sauma lesu tale ga vei keda na loloma oya. Vinaka. E vakalougatataki keda kina na itukutuku oqo ena mataka nikua. Ka vukei keda na noda lako curuma na siga nidai kei na macawa oqo. Ni da na vakavakarau tiko na noda veiwasei ena nona vosa na Kalou ena Siga Tabu eda vakanamata tiko kina. Sureti keda kina ena mataka nikua. Sureti tiko na qasenivuli liliu ena bucabuca o Rewa, ka rawa ni na tinia tiko vei keda na noda vuli ena mataka nikua. Master Bethel, kerei kemuni ke rawa ni dua nomuni masu tini kina na noda vuli ena mataka nikua. Na ko kila ni sa biuti keda o Master Bethel ena noda vanua eda vakarorogo tiko mai kina. Sureti keda ke rawa ni da cuva ki so me dua na noda masu. Me da masu saka mada. Vinaka vakalevu Turaga na veirarama eso ni vakavulici keimami kina ena mataka nikua. Keimami vakatusa ni keimami sega ni bula ena loloma ni gadreva na Kalou me keimami bula kina. Vakauasivi ni me vakasuka vei kemuni na loloma oqo. Ka mataka nikua keimami gadreva, keimami vakavoutaka tale ni me veiyalayalati vata kei kemuni. Kerea na Kalou mo ni vosoti keimami ena veigaunisala eso keimami sega ni yalodina kina vei kemuni. Levu na veika ga o ni vakalougatataki keimami kina sa mai tatao ni neimami lomani kemuni. Mai qiqo kina na loma i keimami. Sega ni rairai rawa kina na loloma e neimami bula. Mataka saka nidai, keimami gadreva Turaga me vakayacora e dua tale na veiyalayalati vata kei kemuni. Keimami gadreva me keimami lako ena dua tale na ilakolako vou ni o ni liutaki keimami kina neimami Turaga. Kalou e loloma, sa masu vei kemuni. Levu era gadreva tiko na loloma oqo, era tiko wavoki ga ena seni neimami vale. Vanua keimami veiqaravi kina, vanua keimami cakacaka kina, vanua keimami bula veimaliwai kina. Kei keimami na mataka nikua me na rairai neimami bula na loloma oqo, ka me ra vakaivotavota vaka kina, me ra raica na Kalou dau loloma oqo. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca neimami masu. Tuberi keimami na siga nidai. Tavi ni dui keimami dui qarava na Kalou. Kerea kina mo ni tiko vata kei keimami. Me yacova na gauna keimami na mai tomana tale kina na veiwasei oqo. Keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Turaga ni vukei keimami. Me keimami solia na gauna mo ni vosa kina vei keimami ka vakekeli vakatitobu ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca neimami masu. Vinaka vakalevu na loloma tawayalani oqo. Masu saka ena mataka nikua, sega ena vuku ni dua tale na yaca. Vuku ni yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca i Jisu Karisito, na neimami iVakabula duadua ga. Emeni. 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 Vinaka, vei na domo tale ni vakavinavinaka ena mataka nikua. Ena vatavata ni veiqaravi oqo, ena noda marautaka meda mai dolava na noda lesoni ena dua tale na vula tolu vou. Sa tiko na vakanuinui ni da na kerea na Yalo Tabu ni Kalou me na veiliutaki ena noda bula, ena noda marautaka meda vulica na nona vosa ka tarai cake na noda bula ni veiwekani vata kei koya. Ka vakauasivi meda bula ena loloma ka gadreva o Jisu meda bula kina. Ena mataka ni mataka kei na siga, mataka ni siga Lotulevu, ena veiqaravi tiko vei keda na qasenivuli, qasenivuli Navi. Ena siga vakarau, da na mai sota tale tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo, na noda tomana na noda veiwasei, na noda lesoni. Ka na da na mai ologa kece na vakanananu ya ena mataka ni Siga Tabu, ni bera ni da na veiwasei tiko ena lesoni oqo ena Siga Tabu eda vakanamata tiko kina. Me yacova na gauna da na mai sota tale kina vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka lailai ni mataka. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka.